Otro más, sigue realizando análisis, todo ya. No, espera, Me llamo Rogelio Condori Torres. Soy trabajador en impuestos tributarios en este lugar que es la calle Colón y Mercado desde el año 1985. Atendemos todo lo que es impuesto nacional y alguna vez hemos hecho carta de amor. Yo escribí, amor mío, que lo otro, que los años que han pasado no son en vano, reconsidere nuestra situación. Y lo había entregado la carta y volvió de un mes. Oye, profe Rogelio, me es reconciliable, dice, pero gracias a la carta de amor. Es apasionante la calle. Ves todo. También lo malo ves. La máquina de escribir es más manejable. Es rápido. Lo metes la hoja, mientras en la computadora hay que graduarla. Hay que estar buscando el formato, ¿no? El médico te puede decir, bueno, tu vida ya se acabó, el otro, pero Dios al cimo te puede alargar. Yo creo que esto de máquina de escribir va a continuar. Aunque ya tenemos nosotros ya una oficina contable, con internet, con computadora completo. Con calma. Todo el día, son las 4. Y si ya no hay, me voy feliz con la misión cumplida, ¿no? Se desaparece, ¿no? Pero siempre van a venir por cartas de amor también.